Kayaknya mantan gede guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bro, depan mas, depan mas. Bro, alhamdulillah, mantap. Open bro, ngelem, lanjut, mantap bro. Open nih, lanjut bro. Makan bro. Start bro. Akun bro nih. Alhamdulillah, gede bro. Mantap. Lanjut bro. Nilem bro. Coba bro. Bismillahirrahmanirrahim. Strike bro. Kuda bro. Pohon bro. Alhamdulillah. Banget bro. Mantap. Lanjut bro, malam. Popon bro, nih mantap deh bro, nih popon lagi, alhamdulillah bro. Ini spot baru lagi nih bro. Main panas juga bro, alhamdulillah. Lanjut ini pakai umpan keduk roti bro. Lanjut, joget bro. Jos, coba lagi nih. Udin lagi bro. Bismillahirrahmanirrahim. Coba lagi pakai bro.
Malam lagi bro, apapun. Si apaan sih bergelora oleh Sama si ngerek kepengen bro. kalapan bro. Apapun nih. Mantap. Istimewa bro. Luar biasa tuh. Apapun nih. Malamnya sama hitam mas bro nih. Wis joget malah. Lanjut bro. Oke seneng banget gara-gara di balkon. Ini ya bro. Tadi lempar ini. Wah gorong-gorong bro. Luar biasa. Nggak kepengen, sampai nggak kepengen. Gorong oke bro. Panjang banget bro. Kayak Dan oke. ikannya jenenge banget kan bro. Lanjut bro. Coba lagi bro. Masukin dalam sana ini. Iya. Strike bro. Iya bos. Lohan lagi bro. Mantap banget. Ikan cantik bro. Ikan mahal ini. Lanjut. Hui. Coba bro. Tuh. Ora kena kok. Kayaknya mantan gede ki. Bismillahirrahmanirrahim. Bro. Depan mas. Oke, langsung tak junjung ya. Bawal bro. Alhamdulillah. Ini pakai umpan laron bro. Mantap. Bos. Woi. Gile bro. Trek perdana bro. Mantap nih Dapat pakai umpan bawal bawal ini, ini. bro. Pakai umpan Umpan bawal. Laron. Mantap bro. Mantap banget bro. Untung nggak putus ini. Mantap. Alhamdulillah. Pakai umpan laron bro. Bawal mantap cuy. Lanjut. Ke belakang bro. Lagi bro. Lagi bro. Ih, bro. Lagi bro. Alhamdulillah bro, lagi bro. Popon lagi bro. Mantap banget, alhamdulillah. Popon banget bro hari ini bro. Mantap. Nih. Ternyata masih ada temennya bro. Alhamdulillah. Nih. Ini pakai kedelainya bro. Sambar lagi langsung bro. Astagfirullahaladzim, gede banget. Mantep banget bro. Luar biasa nih. Film lagi bro. Alhamdulillah tuh. Lanjut babon lagi.